Autoridade Munisípiu Dili planeia ona atu prepara kios mobile iha dalan ninin, hodi fasilita negosiante ambulante sira bele fa'an sira-nia produtu. Ligadu ho espasu públiku sira ne'ebé okupa husi negosiante ambulante sira, hodi fa'an sasán ne'ebé sempre hamosu engarrafamentu iha dalan públiku sira, maka Autoridade Munisípiu Dili hamutuk ho governu planeia ona atu kria espasu ne'ebé seguru, hanesan kios mobile, iha dalan ninin, hodi fasilita negosiante sira bele fa'an sira-nia produtu. Ita mós iha mós hanoin ona atu haree espasu públiku sira. Ita atu tau mós hanesan, ita haree primeiru identifikasaun, ne'e identifikasaun ba área espasu públiku sira ne'ebé maka ita atu utiliza. Por ezemplu, ita atu halo hanesan kios mobile sira-ne'e. Kios mobile para atu bele fó oportunidade ne'e ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka negosiante ki'ik sira-ne'e, para atu bele uza espasu públiku sira-ne'e. Se lae ita haruka sira bá ne'ebá, bá halai tun halai sa'e, maibé ita la kria kondisoens. Entaun ida-ne'e hotu mós ohin ami prevee orsamentu uitoan para atu bele halo hanesan kioske mobile, i depois ida-ne'e ita fó ba komunidade sira ne'ebé mak, liuliu negosiante sira ne'ebé mak durante ne'e, sira bele utiliza fatin ne'e, i ao mesmo tempo sira mós selu reseita uitoan ne'e. Tanba sasán hotu-hotu ita maka prepara ne'e. Primeiru espasu ne'e rasik ita bá identifika, i depois fatin ka kioske ne'e ita maka prepara, depois sira bá fa'an de'it, sira la uza buat ida, sira bá fa'an loos de'it. Entaun, automatikamente sira tenke selu reseitas ruma tama mai. Maske governu bandu ona negosiante sira atu labele fa'an sasán iha espasu públiku sira, maibé negosiante nafatin fa'an ho razaun tanba merkadu sira espasu la sufisiente atu bele akomoda hotu negosiante sira-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.